Eyo guys, so guys, ito po guys, nagluluto po si Iyang ng ano niya guys, ulam niya. Yan po guys, oh. Alam kong maraming ano dito guys, kakarelate. Po guys, oh. Alam kong naranasan nyo to nung magabata kayo guys. Oh, yan nyo po guys, oh. Yan po guys, nagluluto po si Iyang, oh. Tignan nyo po yung lutuan niya guys, oh. Ang ganda, oh. No, si Badong po guys, oh. No. Oh. Lata po yan guys, lata. Oh. Po guys, oh. Lata po guys, oh. Alam kong ano to guys. Nung bata kayo, ano, ginagawa nyo rin to. Yung mga naranasan guys. Yung mga bata. Ang linuluto, ano, dahon, ganun po guys, mga dahon-dahon, bulaklak, ganun po. Pero ito po guys, ano, itlog guys, oh, na tunay, oh, tunay po guys, oh. Tunay po yan guys. Oh, itlog po guys, mukhang luto na guys, nag-crack na siya. Hindi pa guys, hindi pa luto. Oh. Isa pang minuto. Oh, isa pang minuto ko daw guys. Po guys, oh. Itlog. Linuto po niya sa ano. Linuto po niya sa ano? Lata. Lata guys. Malinis pero malinis yung lata guys. Malinis guys. Nugasan ming mabuti. Pero kaya niyang ano yan guys, lutuin. Wow. No? Guys, oh, nag-crack na. Sarap guys, sarap. Oh, nag-crack na daw guys. Yan po guys. Pwede na ata guys. Ay, pwede na. Pwede na daw guys. Pwede na. Oh, sige. Kunin na natin. Oh. Hindi Pinit na daw. mabakuha guys. Oh. Pwede na daw guys. Ay, init. Mainit daw guys. Mainit. Oh. Oh, sige, buksan nyo. Buksan Oh. natin. Buksan nyo kung luto na. Sige, sige. Pakita natin kung luto na. Yan. Sige, sige. Agala katikwa iyan. Na lamiis. Yan titabaw. Te kargatay jay. Tara guys, pangunahan kon. Sige, i-disum pa tatap. Dito. Oh, sige. Oh, yan guys. Oh, linuto po yan sa ano guys, lata. Lata po yan guys. Oh. Ang liwanag naman yung itlog. lata guys. Siguro hindi nyo pa makita guys. Oh. Si Badong guys, oh, si Badong. Oh, kita ma Badong. Pwede na ata guys. Ay, pwede na. Nakakrak. Sige, sige. Eh, Okay. bawal pa. Yan. Bawal pa guys. Bawal pa. Hindi pa masyadong luto. Hindi pa masyadong luto guys. Guys. Hindi pa masyadong luto. Yan po guys, oh. Tignan nyo lang guys, oh. Nabuksan na yan, oh. Kulay yellow Sana. yung lumabas. Yellow. Di pa luto guys. Di pa Iluto luto daw, guys. muna namin Oh, guys. sige. Ulitin pa daw nila guys. Di pa daw luto guys. Oh. Di pa Yan po luto guys, guys. luluto pa guys daw. Yan po guys, dito na lamang po guys. Luluto pa guys. Yan po. Dito na lamang po guys. Daddy GR nyo po. Hey, shout!